I want to repeat what I shared in the one or two statement. Saya ingin mengulang 1-2 kalimat dari apa yang tadi saya sampaikan sebelumnya. The currency in the kingdom of God is not money. Bahwa dalam kerajaan Allah, mata uang kita bukan uang. The currency in the kingdom of God is what did God say to you. Mata uang dalam kerajaan Allah adalah apa yang Tuhan sampaikan kepada saudara. Firman yang Tuhan sampaikan kepada I saudara. want to share a testimony. Saya ingin menyampaikan sebuah kesaksian. In fact, there's lots of testimonies to share. Bahkan sebenarnya banyak sekali kesaksian yang bisa dibagikan. I was from Malacca. Saya berasal dari Malacca. I was born there. Saya lahir di sana. I started the ministry in Malacca. Saya memulai pelayanan di Malacca. Malacca was called Sleepy Hollow. Malacca Like nothing is moving. Malacca itu sangat sepi, makanya seperti mungkin kota tertidur. And then 1981, we started the Full Gospel Businessman. Tahun 1981 saya memulai Full Gospel Businessman Fellowship International di sana. And God was so good. Dan Tuhan sangat baik. We started to organize meetings. Kami kemudian memulai ibadah-ibadah. Another brother, Dr. Eddie, is a radiologist, and myself, two of us started the Full Gospel Businessman. Saya dan teman saya, Dr. Eddie, seorang radiologis, kemudian kami memulai FGBMFI di sana. And we were very young. We were actually very young in the Lord. Waktu itu kami sebenarnya masih sangat muda di dalam Tuhan. We started to organize meetings. Kami memulai kemudian mengatur ibadah-ibadah. As we organized the meetings, waktu kami memulai mengatur pertemuan-pertemuan ibadah itu, God began to draw people to come into our fellowship. Tuhan mulai membawa lebih banyak orang bergabung dalam ibadah-ibadah kami tersebut. We rent a Ramada hotel for 500. God would pack 500. Kami misalnya sewa hotel Ramada di sana, kapasitas 500 orang dan penuh 500 orang datang. We were novices because we were beginners. Ya, kami baru memulai saja. I think it must be God's grace. Dan itu hanya anugerah Tuhan. We don't know about a lot of things, but we know how to pray. Kami tidak tahu banyak hal, kami tahu bagaimana berdoa. We go to the highest place in Malacca, which is a cemetery. Kami pergi ke daerah puncak di Malaysia, itu daerah apa namanya the Chinese kuburan Chinese. And so we used to go there when we were fasting and going there to pray. Jadi kami sering pergi ke daerah itu, kami berdoa, berpuasa di daerah itu. We used to drive a van, and drive around Malacca State and pray. Kami biasanya berkeliling di daerah Malacca berdoa. And when we started to organize meetings, dan ketika kami memulai ibadah-ibadah tersebut, God packed up the place. Dan penuh, Tuhan bawa orang-orang sehingga penuh. We get speakers coming from all over the world to speak. Bahkan pembicara-pembicara dari seluruh dunia juga datang untuk berkhotbah di situ. We got George Foreman, the boxer, to come and share about Jesus. Ya, ada masih ingat seperti George Foreman itu, dia juga datang, kami undang di sana berkhotbah, dia sharing tentang Yesus. We got your Rudy Hartono, last time the badminton player, we also got him to go and share. Masih ingat Rudy Hartono, pemain bulu tangkis kita yang terkenal itu, kami juga undang khotbah di sana. So we got a lot of speakers coming from all over the world to share. Jadi ada banyak bahkan pembicara dari seluruh dunia yang kami undang berkhotbah di ibadah kami itu. And revival begins to hit Malacca. Dan kemudian kebangunan rohani mulai melanda Malacca. And churches begin to grow out of the Full Gospel Businessman. Gereja-gereja kemudian mulai bertumbuh, dirintis melalui pelayanan Full Gospel Businessman itu. So from 1981-87, dari tahun 1981 sampai 87, many churches began to grow. Banyak gereja mulai bertumbuh. Many lives begin to get saved and then they go to church. Banyak jiwa-jiwa diselamatkan dan mereka mulai masuk ke gereja. At the height of revival, nah, kemudian ketika kebangunan rohani terjadi secara luar biasa, Malaysia got 13 states. Nah, Malaysia kan itu punya semacam 13 negara bagian seperti provinsi. And there are states bigger than Malacca. Tapi negara bagian kami itu lebih besar sebenarnya dari Malacca. But the government of Malaysia nominated Malacca to be a city. Kemudian pemerintah
Malaysia kemudian mulai menominasikan Melaka itu menjadi sebuah kota. The Bible says wherever the righteous are, the city is being exalted by God. Firman Tuhan berkata, di mana terdapat orang-orang percaya, orang-orang benar, maka kota itu akan ditinggikan oleh Tuhan. At the height of revival, Dan ketika kebangunan rohani mulai terjadi, the Lord said to me, go away. Get away to Australia. Tuhan kemudian mulai berbicara kepada saya, sekarang tinggalkan tempat itu, pergi ke Australia. It was difficult for my wife because my wife graduated as a doctor from Australia. Itu sulit bagi kami karena istri saya sebenarnya tamatan kedokterannya dari Australia. But anyway, we just want to obey God. Tapi kami hanya mau mentaati Allah saja. We were not going there because of migration for the children. Kami tidak pergi ke sana, alasannya bukan karena anak-anak. We saw my practice. Ya, saya harus meninggalkan praktek kedokteran saya. My wife also saw her practice. Istri saya juga lakukan yang sama. And we just went to Australia. Dan kami kemudian pergi ke Australia. So anyway, we started our ministry. I was not working. I was only working for 8-9 months as a dentist in Australia. Dan saya tidak bekerja lama di Australia. Saya hanya bekerja mungkin 8-9 bulan saja sebagai dokter gigi. I believe that God wanted me to have a feel of Australia. Karena saya tahu waktu itu Tuhan seperti mau saya untuk sedikit mengenal lebih dekat, mencicipi Australia itu seperti apa. And I started the ministry from my house. Saya memulai pelayanan dari rumah saya sendiri. Thanks be to God, 1 month later the house was packed with people. Puji Tuhan, dalam 1 bulan rumah itu penuh dengan jemaat yang datang. Upstairs and downstairs was filled with people. Ya, 2 lantai, lantai atas, lantai bawah penuh dengan orang kalau ibadah. And we used to have meeting on Thursday night only. Biasanya kami ibadah hanya hari Kamis malam saja. Because we don't want to set up on Sunday service. Karena kami nggak mau buat ibadah hari Minggu. Because on Thursday night in Australia is a night shopping. Karena biasanya di Australia kalau Kamis malam itu malam belanja, waktunya pada belanja. So no church wants to do it on Thursday. Every church goes and do it on Sunday. Nah, tidak ada gereja yang mau buka ibadah hari Kamis malam karena alasan itu. Mereka semuanya fokus di ibadah Minggu. Because on Thursday night, pastors can come and join our fellowship. Nah, hari Kamis malam para pendeta-pendeta lain juga bisa bergabung dengan ibadah kami. So we have been going to churches to rent a place. Kemudian akhirnya kami harus mencari tempat untuk kami sewa untuk ibadah. And very, very burdensome because after the meeting you have to carry all the equipment, go back home again. Dan itu sangat membebani karena setelah ibadah harus angkat peralatan, bawa kembali lagi ke rumah. For 2 years, we just did that. Selama 2 tahun kami melakukan hal itu. And then in 1997, tahun 1997, God spoke to me in the early morning. Tuhan berbicara kepada saya di pagi hari itu. God said, set up a training school for him. Dan saya Tuhan berbicara untuk memulai sebuah pelatihan, tempat pelatihan seperti sekolah bagi Tuhan. When we started the ministry, we don't have a lot of money, but we have to ask God, where is the land to set up a training school? Nah, waktu Tuhan menyuruh kami melakukan itu, kami nggak punya uang, harus berdoa. Di mana bisa kami punya uang untuk memulai training school itu, How we pelatihan? set it up? Bagaimana supaya kami bisa mendirikannya? 5 days later, we have a conference. We organize a conference in Brisbane. 5 hari kemudian kami mengatur sebuah konferensi di Brisbane. We got a missionary from America to come and speak, our first speaker. Dan kami waktu itu ada misionari dari Amerika yang datang. Dia menjadi pembicara kami pertama yang berbicara. She's about 70 over years old. Umurnya kurang lebih 70 tahun lebih. She speaks wonderful English. She's an American. Dia orang Amerika, berbahasa Inggris secara fasih. She can speak Mandarin, wonderful. Dia bisa berbicara bahasa Mandarin juga secara baik. And she can speak Teochew. That's me, and my dialect is Teochew. Dia juga bisa berbicara dalam logat, dalam bahasa Teochew dari saya berasal dari. Whenever she speaks Teochew, puts me to shame. She speaks so well. Jadi kalau dia bicara Teochew, dia lebih bicara lebih baik dari saya sebenarnya.
So the first night of the meeting came. Nah, ibadah yang pertama, ibadah malam pertama, She doesn't know me and I do not know her. I was recommended her to come and speak. saya tidak kenal ibu ini, saya hanya diperkenalkan oleh orang lain untuk berbicara menjadi pengkhotbah di ibadah kami. So when she came up to the pulpit, Jadi waktu dia datang ke mimbar, she did not share any message yet. dia nggak berbicara, belum menyampaikan pesan apapun. She pointed a finger where I was sitting like Pastor Adri or Benny. Tiba-tiba kemudian dia menunjuk ke arah saya duduk kira-kira seperti di tempatnya Pak Adri dan Pak Beni sedang duduk. Brother Sim, God has given you the land. Go and take it. Tiba-tiba dia seperti bernubuat menyampaikan pesan. Dia bilang begini, Brother Sim, Pak Sim, Tuhan telah memberikan tanah bagimu untuk kau bangun. 5 days ago, God set up a training school for me. 5 hari sebelumnya Tuhan berbicara secara pribadi kepada saya untuk memulai pelatihan sekolah. She doesn't know anything. Pembicara ini, ibu ini tidak tahu apa-apa. She spoke prophetically. Tapi kemudian dia menyampaikan secara profetis. Nearly midnight, she walked down Dan kemudian di hampir tengah malam dia kemudian berjalan turun. and she came face to face with me. Dan kemudian dia berbicara berhadapan muka dengan saya. He said, Brother Sim, Dan dia God bilang, has given you the land. Go and take it. dia bilang kembali, Pak Sim, Tuhan telah memberikan tanah itu bagimu, ambil itu. I was so confused. Saya bingung, Where is the land? di mana tanahnya? How to get it? Bagaimana bisa mendapatkannya? And I sent her to the airport to go back to America. Ketika saya mengantar dia ke bandara untuk dia kembali pulang ke Amerika, We bought some food for her to eat kami juga membawa makanan untuk dia makan at the airport. di airport. She pointed the finger the third time. Dia kemudian menunjuk saya kali yang ketiga. Brother Sim, Dia bilang, Pak Sim, God has given you the land. Go and take it. Tuhan sudah memberikan tanah itu bagimu, ambillah itu, rebutlah itu. God is fascinating. Dan Tuhan sungguh ajaib luar biasa. Very quickly, one of the Australian person that's helping in my ministry came to stay near my place. Gak lama sesudah itu, salah satu orang Australia yang juga terlibat dalam pelayanan dengan saya pindah tinggal gak jauh dari rumah saya. She was trying to look for a place to rent. Nah, ibu itu sebenarnya masih sedang cari tempat untuk dia sewa. She went to the real estate person. Dia kemudian pergi ke orang dari agen real estate. And she said to me, she phoned me, Jenny, her name was Jenny, called me up and said, Pastor Sim, there is a land, the real estate wants you to have a look. Dan kemudian ibu ini namanya Ibu Jenny. Ibu Jenny ini kemudian telepon saya, bilang, Pastor Sim, saya tadi baru berbicara dengan orang dari agen real estate itu ada tanah yang Pastor Sim harus datang lihat katanya. I said, where is the land? Saya tanya, di mana tanahnya? Because in Australia, where the land is expensive. Some are cheap, some are expensive. Karena kalau Australia kita tahu lah tanah-tanahnya ya ada yang murah tapi banyak mahal. So she mentioned, I live in Brisbane. She said, in Calamvale, 3 acres of land, the real estate wants you to see. Dan dia bilang itu di Calamvale. Calamvale, ini saya tinggal di Brisbane, gak jauh dari situ, kurang lebih 3 hektar tanahnya. When she said Calamvale, I said, no, too expensive. Waktu dibilang daerah itu Calamvale itu, saya bilang, aduh jangan, itu kayaknya terlalu mahal daerah itu. I was a man of little faith. Saya orang yang imannya masih kecil. I said no. She keep on saying yes, come and see. Dia bilang, nggak apa-apa, datang aja, lihat aja dulu. So finally, my wife came. Dan akhirnya istri saya datang, sekretaris saya juga datang, My sister came. saudari perempuan juga saya datang. We went to look at the land. Dan kami kemudian melihat tanah itu. It's a double brick home, a nice solid home. Itu sebuah rumah dengan rumah dinding yang mewah, yang baik, yang bagus. But the land is a beautiful land, 3 acres. Tanahnya 3 hektar yang sangat baik juga. So we went in, it was not properly taken care of. Jadi waktu kami pergi ke situ, tanah itu nggak dirawat dengan baik sebelumnya.
Everything in the house was torn and tattered. Ya, banyak duri-durinya masih kelihatan kurang terawat. As I was walking to the garage, Tapi waktu saya berjalan ke arah garasi, it's a small garage, garasinya kecil saja, I felt God spoke to me again. saya merasa Tuhan berbicara kepada saya lagi, The peace of God came over me, dan saya mulai merasa damai dari Allah yang turun dalam hidup saya. and the Lord said, this place is big enough for your training school. Dan Tuhan berkata, tempat ini sangat cukup luas untuk tempat pelatihanmu itu. Saints, do not despise the days of small beginning. Ya, karena itu Bapak Ibu jangan underestimate, jangan terlalu jangan abaikan permulaan yang kecil itu. Amen. Hal-hal yang kecil. So when I saw the place, the peace came, and we went out the house and we stand at the gate of the 3-acre piece of land. Jadi waktu kami pergi ke situ, saya rasa damai dengan tempat itu, dengan tanah seluas 3 hektar tersebut. I asked my wife, how do you feel? Saya tanya istri saya, menurut kamu bagaimana? Kamu rasa apa? She said, peace. Saya rasa damai juga, saya rasa sejahtera I juga. asked my secretary, Saya tanya sekretaris saya, peace. saya rasa sejahtera juga. Everybody said peace. Semua bilang rasanya sejahtera dengan tempat itu. Nobody talks about the money. Waktu itu tidak ada seseorang pun yang bicara tentang uangnya dulu. At that time, the land was not expensive, but probably expensive at that time, 1997. Waktu itu belum nominalnya tidak terlalu mahal, tapi waktu zaman itu cukup mahal sebenarnya. They were asking for $315,000 Australian. Mereka minta $315,000. So I told the real estate, yeah, we want to buy. Kira-kira 3M lebih lah. Dan kami bilang, kami mau beli. And we discussed, negotiate with them, came down to $262,500. Kemudian akhirnya nego turun ke 252,000 dolar Australia. To cut the story short, within 1 month, God supplied all the money, $262,500. Dan untuk mempersingkat saja, Within 1 month. dalam waktu 1 bulan, semua yang kami butuhkan untuk $255,000 itu kurang lebih 2,5 terkumpul dalam waktu 1 bulan. About 2 years later, 2 tahun kemudian, we started the training school. Every month, we set up training school in the garage. kami memulai seperti training school, pelatihan gitu ya, hanya di tempat yang sebelumnya garasi itu. People come from all different churches to come and learn. Orang datang dari berbagai gereja, mereka datang, mereka belajar. No charge, no fees. All these years until now, never charge anybody. Semuanya yang datang belajar itu nggak dibebankan biaya, gratis. The whole big conference also no charge, no registration fee, everything is free. Kami buat konferensi besar, nggak ada biaya pendaftaran, gratis semuanya. About 2 years later, 2 tahun kemudian, early in the morning, because I wake up very early, probably to spend some time with God. saya biasanya bangun subuh, bangun pagi untuk berdoa. Every time, whichever I'm in Makassar, because the body clock is already there, 2-3 a.m. I'm up. Karena jam biologi saya sudah terbiasa dengan itu, biasanya subuh-subuh saya sudah terbangun. Early that morning, the Lord spoke to me again. Di subuh itu Tuhan berbicara kepada saya. He said, I want you to send out 40,000 to win souls. 40,000 Australian. Waktu itu saya merasa Tuhan menyuruh saya untuk menabur sejumlah $40,000 untuk misi. I normally consult my wife. Ya, kurang lebih 600 juta. Biasanya saya konsultasi dengan istri dulu. I said, Su Hong, the Lord just spoke to us that we have to send out all over the world 40,000. Dan saya diskusi dengan istri, saya bilang, saya rasa Tuhan menyuruh saya untuk menabur ke seluruh dunia uang senilai 40,000, kurang lebih 600 juta bagi pelayanan di seluruh dunia. My wife gave me a smile. A smile means okay.
Istri saya cuma kasih senyum saja, oke. So we went to the bank, straight away we have never delayed what God asked us to do. Dan kami langsung pergi ke bank. Kami biasanya kalau Tuhan suruh lakukan sesuatu, kami nggak mau tahan-tahan. Everything God asks us to do, we do it immediately. Ketika Tuhan menyuruh saya melakukan sesuatu, kami segera melakukannya. Morning breaks, my wife went to the bank, Commonwealth Bank, and bought a bank draft 40,000 and sent it out. Dan pagi itu juga istri saya pergi ke bank dan kemudian langsung kirim $40,000 itu. Every time God tells us to do, we are very happy. Setiap kali Tuhan menyuruh kami melakukan sesuatu, kami bahagia, kami senang untuk melakukannya. Amen. Amin. So anyway, 1 week later, Nah, lanjut 1 minggu kemudian, early in the morning, di pagi hari lagi, now the Lord said to me, I want you to buy another 3-acre piece of land. Tuhan kemudian berbicara lagi, saya mau untuk kamu beli 3 hektar tanah lagi. In the early days, I was interested, but the land was sold already. Di waktu itu saya tertarik dengan satu bidang tanah itu, tapi rupanya itu sudah terjual. It was sold for $320,000. Terjual untuk $320,000. So when we sold the 40,000, the land came back to the market, and the real estate man called me up again and said, the land is back on the market, Dr. Sim. Nah, tapi ketika kami tadi mengirim $40,000 itu, 600 juta itu, enggak lama kemudian orang dari properti itu telepon bilang, Pastor Sim, tanah itu yang sebelumnya sudah terjual, itu sekarang sudah ada di pasaran lagi, sudah dibuka lagi, dijual lagi. I said, how much? Saya tanya berapa? He said, $280,000. Dia katakan 280.000. There was a 40,000 discount. Berarti 2,8 miliar. Ada 40% diskon. We sent 40,000. God gave the land to come back and discount another 40,000. Kami kirim $40,000 itu, kemudian tanah itu kemudian dibuka kembali dijual dan diskon 40. The next week, 2 chartered accountants from Sydney came to my church. Minggu berikutnya ada seorang dari Sydney datang ke gereja saya. Husband and wife were chartered accountants. Mereka suami istri, mereka seorang akuntan. They walked towards me and said, Pastor Sim, we want to give you $40,000. Dan suami istri ini dari Sydney datang bilang begini, Pastor Sim, kami mau menabur, kami mau beri buat Pastor Sim $40,000. So everything was contracted. We bought the next 3-acre piece of land. Akhirnya kemudian dibuat kontrak, kami bisa membeli tanah 3 hektar tersebut. Within a few months, God paid it out. Dalam beberapa bulan kemudian Tuhan bisa melunasi semuanya. Recently, just about a few months ago, belum lama ini, beberapa bulan yang lalu, so the 2 pieces of land was worth about 600,000 Australian. Kedua tanah tersebut, gabungan kedua tanah tersebut sekarang harganya $600,000. Last time we bought the 2 pieces was about 600,000. Ya, waktu itu kalau digabung ya kurang lebih 6 miliar ya sekarang. Somebody called me. Dan kemudian ada seseorang telepon saya. And said because the land is very good place. Karena tanah itu tanah yang sangat baik. And they called me and said, Pastor Sim, we want to offer you the 6 acres for 20 million Australian. Dia bilang begini, Pastor Sim, kami ada tanah 20 million. The 6 acres. Mereka bilang, ini harganya kami mau beli $20 juta. Praise God. Puji Tuhan. That's a lot of money. Itu uang yang sangat banyak. We only bought for 600,000 Australian, now is 20 million Australian. Kami beli itu seharga kurang lebih 6 miliar, karena mau dibeli orang seharga 200 miliar. I have no intention to sell for money. Saya nggak punya niat untuk jual itu, nggak punya niat uang di situ. Because we are doing the church. Karena kami melakukan itu untuk gereja. Jadi nilainya sudah seperti itu sekarang. That's why I say to you, beloved,
It's not about whether you got money or no money. It's what did God say. Itulah sebabnya saya bilang bukan tentang apakah saudara punya uang atau tidak, tapi tentang apa yang Tuhan sampaikan kepada saudara. Amen. Amen. Whatever God says to you, it doesn't matter whether you got money or no money. God will provide. Apapun juga yang Tuhan sampaikan kepada saudara, tidak peduli saudara punya uang atau tidak, kalau Tuhan yang menyampaikan kepada saudara, Tuhan sendiri akan mengadakannya. Amin. 1 year. 1 tahun. God, we keep on sowing, non-stop sowing. Kami itu selalu menabur, gak berhenti menabur. 1 year God said to me, I want you to sow unusual amount. Dan itu kali Tuhan berbicara kepada saya, saya mau kau menabur dengan nominal yang tidak biasa. So I don't understand what is unusual to God. Saya nggak tahu maksud Tuhan itu yang tidak biasa tuh seperti apa. My wife and myself were invited to America. Satu kali istri saya kami diundang ke Amerika To attend a Christian conference. untuk mengikuti sebuah konferensi Kristen di sana. So we went. Dan akhirnya kami pergi ke sana. There were about 10,000 people there. Kurang lebih 10.000 orang pesertanya. Lots of people. Banyak sekali orang. After the preacher came to speak, Sesudah pengkhotbahnya selesai berbicara, offering was taken. kolektor dijalankan. When the offering bag was coming, Ketika kantong kolektornya sudah datang mendekat, I have to pray. saya harus berdoa. I said, God, Saya bilang, Tuhan, how much you want me to sow? berapa banyak yang kau mau untuk saya menabur? Because God says sow an unusual amount, so I have to pray. Karena Tuhan bilang tabur nilai yang tidak biasa sekarang. Jadi saya berdoa tanya Tuhan. So when I pray, Jadi waktu saya berdoa, God gave me impressed upon my heart 1,000 for my wife, US 1,000 for myself. jadi Tuhan menyuruh saya menabur dan ibadah itu $1,000. Saya kasih $1,000, istri saya juga kasih $1,000. We didn't bring the cash, but we got credit card, and I told my wife, the Lord just wanted 1,000 from you, 1,000 from me. Kami nggak bawa uang cash, tapi saya bawa kartu kredit. Jadi saya bilang itu pada istri saya, Tuhan mau kita menabur, saya $1,000, kamu juga $1,000. Every time I ask my wife, she smiles, means okay. Tiap kali saya tanya istri saya, kalau dia senyum artinya oke. So I wrote 1,000 US and put into the offering bags. Jadi kami tulis itu dalam secara komunitas $1,000, 15 juta lah masing-masing. And so message went on, speaker came to speak again. Kemudian selanjutnya konferensi berjalan seperti biasa, para pengkhotbah pembicara bergantian berbicara. By the close of the afternoon, coming to the close, Ketika sudah hampir selesai di waktu siang, another offering was taken. kolektor berikutnya lagi datang. So when the offering bag was coming, I had to pray again. Jadi ketika kantong kolektornya sudah dekat, saya berdoa lagi tanya Tuhan. God, how much you want me to sow? Tuhan, kau mau berapa banyak saya menabur? Straight away, Dan seketika God showed me 5,000. muncul kata $5,000. So I said to my wife, Jadi 5 juta berarti. Jadi saya katakan kepada istri saya. I said, Suhong, the Lord just said 5,000. Saya bilang, Hong, Tuhan baru berbicara $5,000, 75 juta. She smiled again. Dia cuma senyum aja. It's okay. Artinya oke lah. So I wrote on the card, Jadi saya tulis di kartu. as I was writing on the card 5,000, Waktu saya menulis di kartu 5.000, the Lord spoke to me again. Tuhan berbicara lagi di hati saya. He said, I want you to sow 50,000 US. Dan kali ini Tuhan bilang 50.000 US. I dare not talk to my wife. Saya 750 juta tuh maksudnya. Saya nggak berani ngomong sama istri saya. So she didn't know we were walking back to the hotel. Dia nggak tahu. Akhirnya kami berjalan pulang ke hotel. As I was walking back, Waktu saya berjalan kembali, I was thinking, saya berpikir, 50,000 Australian or 50,000 US? saya tanya ini Tuhan 50.000 US atau Australia? So I walked. Jadi saya berjalan kembali, jalan pulang. So we had dinner.
Dan waktu itu kami ada makan malam. After that, we went to rest. Dan kemudian kami beristirahat. At 2 a.m. sharp, Pas jam 2 subuh, the glory of God came into my room. saya merasa kemuliaan Tuhan hadir di kamar saya. Beloved, when you walk with God after a few years, God doesn't have to shout anymore. Saudara-saudari, kalau saudara sudah berjalan bertahun-tahun dalam hubungan saudara dengan Tuhan, Tuhan gak harus memanggil saudara dengan berteriak, kan? He was just asking me, waiting for me, yes or no. Dia hanya menunggu saya untuk bilang yes or no. He doesn't have to shout at me anymore. Dia gak harus berteriak lagi kepada saya. At 2 a.m. sharp, he was inside my room. Jam 2 subuh saya merasa Tuhan hadir di kamar saya. I knew God was waiting for me. Saya tahu Tuhan sedang menanti saya. I prayed. Saya berdoa. I thought my praying would move God outside the room. Waktu saya berdoa, jadi saya pikir waktu saya berdoa Tuhan pergi aja gitu dari kamar saya. He was there all the time. Dan saya rasa waktu semua saya berdoa Tuhan ada di situ. Finally, I say to God, Akhirnya saya berkata pada Tuhan, when I go back to Australia, kalau nanti saya kembali ke Australia, I will send you 50,000 US. saya akan kirim 50.000 US itu. You know, when I say that to God, Waktu saya katakan itu kepada Tuhan, that glory of God just came like a waterfall, keep on flooding me. saya merasa seperti kemuliaan Tuhan itu memenuhi hidup saya, seperti membanjiri hidup saya. I knew God was happy. Saya tahu Tuhan bersukacita Yeah, akan I hidup, obeyed Him. bahwa saya mentaati Tuhan. When we went back to Australia, Waktu kami kembali ke Australia, sorry, when my wife woke up, maaf sebelumnya waktu istri saya bangun pagi itu, I better tell her because I already told God. jadi saya rasa kayaknya saya harus ngomong sama istri saya nih, karena saya sudah bilang sama Tuhan. I told my wife, you know, yesterday when we wrote 5,000, God said He wants another 50,000. Saya bilang sama istri saya, ingat nggak kemarin waktu kita tulis 5.000, setelah itu saya rasa Tuhan mau kita memberi $50.000. He smiled again. Dia cuma senyum lagi. So I asked him. I asked my wife, Jadi saya tanya istri saya, why you keep on smiling? kenapa kamu senyum terus? All together now is 1,000, 1,000, 5,000, 50,000 is 57,000. Jadi kalau di total semuanya $57.000. So I asked my wife. Jadi saya tanya istri saya, This is a very unusual figure. We never planned. Was led by prayer. ini nominal yang tidak biasa, tapi kita tahu ini dituntun oleh Tuhan waktu kita berdoa. Then my wife said to me, Jadi istri saya bilang sama saya, did you see a banner? It was 10,000 people there, and there was a banner there. 57 years anniversary. wah. Jadi kalau di total angkanya $57.000 atau 855 miliar. Dan kemudian jadi ada angka 57.000 itu ya. Kemudian waktu kami ngobrol-ngobrol, saya rasa kemudian dia bilang begini, kamu ingat nggak waktu kita di sana? Itu kita kan lihat spanduk perayaan ulang tahun yang ke-57. Then my wife said, you are 57 years old. Dan istri saya bilang ini, kamu kan sekarang 57 tahun juga. And she was also 57 years old. Dan dia juga 57 tahun. I always think I was only 25 years old. Nah, saya rasa saya baru 25 tahun soalnya. So when I went back to Australia, Jadi kami kembali ke Australia. I have to fly back to Malaysia to preach. Waktu itu saya harus terbang dulu ke Malaysia untuk berkhotbah. I came to my church. Saya kemudian pergi ke gereja saya. I said, how many of you want to partner with Pastor Sim for 50,000 US? Dan kemudian saya menantang jemaat, berapa banyak saudara yang ingin bermitra dengan Pastor Sim untuk kita menabur bagi pelayanan itu 57.000. You will ask me why Pastor Sim God asked you to do. Why you ask your people to do? Saudara mungkin bilang begini, kayaknya kan tadi Tuhan bicara sama Pastor Sim, kenapa sekarang disuruh jemaat? For one reason. Untuk alasan ini. Because I'm a leader of the church. Karena saya pemimpin gereja, I have been blessed by God. saya sudah diberkati oleh Tuhan. I want my people to partner with me so that they can be blessed. Saya ingin supaya anggota jemaat saya
mereka juga boleh bermitra bersama saya supaya mereka juga bisa diberkati. If the people don't give, my wife and myself got 50,000 US to send. Kalau jemaah saya nggak memberi, saya dan istri punya uang itu untuk menabur juga. Anyway, we took an offering. My secretary took the money away. Dan akhirnya kami ambil kolektor, kemudian sekretaris menghitung mengumpulkan uangnya. My eldest son drove me to the airport. Dan anak ketua saya kemudian mengantar saya ke airport. So sorry. When I went back to Australia or America, waktu kemudian kami kembali ke Australia dari perjalanan I used a credit card 1,000, 1,000, 5,000. That means I had to put 10,000 Australian into the bank. Nah, sebelumnya di Amerika kami kartu kredit itu kan $1,000 tambah $5,000. Kemudian waktu kembali ke Australia saya juga harus masukkan $10,000 ke bank. So that when the credit card comes, there's money in the bank. Supaya kalau ketika kartu kreditnya dipakai lagi, tetap ada uang di situ. When I went back to Australia, I opened up my email. Waktu saya kembali ke Australia, saya kemudian buka email saya. There was a Datin from Malaysia, Datin from Malaysia. Ada seorang Datin dari Malaysia. He said, Pastor Sim, you have taught us to buy gold. We have made a profit of 10,000. We already put into your account. Dan dia bilang, Pastor Sim, sebelumnya Pastor Sim suruh kami untuk membeli emas, dan kemudian kami sudah lakukan itu, dan sekali kami sudah kirim uang ke rekening Pastor Sim $10,000 di rekening Pastor Sim. God didn't want my money. Tuhan tidak mau uang saya. God wants my heart. Yang Tuhan inginkan sebenarnya adalah hati saya. Yes or no? Ya atau tidak? Amen. Amen. So when I say yes, God begin to supply all the money. Jadi waktu saya katakan ya, Tuhan kemudian mulai mengadakan keuangan yang diperlukan. I went back to Malaysia. They put me up in a Hilton. Saya kemudian kembali ke Malaysia. Saya menginap di Hotel Hilton. And the Dato and Datin came to pick me up for food. Dan Dato dan Datin itu datang jemput saya untuk makan. After a good feast, sesudah makan yang enak, Dato and Datin said, "Can I go to your room?" Dan kemudian mereka tanya gini, boleh nggak saya pergi ke ruanganmu? At first I was thinking, why he wants to come to my room? Finally I said, okay. Saya bertanya, kenapa kamu mau datang ke ruangan, ke kamar saya? Saya sempat berpikir tentang ini, saya bilang, oke lah, apa-apa. So when we were in the room, Dato, Datin sit on the chair. Waktu kami masuk ke kamar ruangan kami, mereka duduk di kursi. My wife and myself sat on the bed. Dan saya dan istri duduk di tempat tidur. As soon as we sat down, waktu kami duduk, the Datin asked me one question. Dan Datinnya tanya satu pertanyaan ini. How much can we give you? Berapa banyak yang kami bisa memberi bagimu? I was shivering. Saya itu bergetar. I was shivering. Saya gemetar. Because you cannot simply say, can you say amen? Karena saya nggak bisa jawab sembarangan kan? So I said, God, I give, I ask. Now people want to give, I better ask. Saya bilang, ya Tuhan, kalau saya mau memberi, saya tanya dulu. Sekarang orang memberi, saya mesti tanya Tuhan juga dulu. So when I asked, jadi waktu saya tanya Tuhan, straight away, one big figure came. Muncul satu nominal yang sangat besar. I said, God, are you sure? Tuhan, ini nggak salah nih nilainya. This is my first time. Karena ini pertama kali. I said, God, are you sure? Saya tanya Tuhan, ini benar nggak? Don't embarrass me. Tuhan, jangan bikin saya malu. The figure was, I turned back to Dato and Datin. I said, 100,000. I did not look at them. Saya kemudian melihat ke Dato itu, saya bilang ke dia tanpa melihat wajahnya, saya bilang $100,000. Ringgit. I thought it was ringgit. 100,000. 100,000 ringgit, maaf, 100,000 ringgit. Straight away, Dato said, no. I said, oh, Dan tiba-tiba Dato-nya bilang, oh, no, 350 juta. Tidak. And the Dato said, not 100,000 Malaysian ringgit, 100,000 Australian. Tapi bukan 100,000 ringgit, tapi 100,000 dolar Australia. All the 57,000, God didn't want a single cent from me. Semua
God didn't want any cent from me, 57,000. 57 dolar itu Tuhan inginkan untuk saya, ya. God was looking at my heart. Yang Tuhan cari sebenarnya adalah hati saya. Son, can I trust you? Anakku, apakah engkau bisa dipercaya? When I say yes, He supplied everything. Ketika saya katakan yes, Tuhan mengadakan semuanya. I used to go and preach. Saya biasanya pergi berkhotbah. Sometimes in churches they give you a few $100 for as an offering. Kadang-kadang di gereja sudah dapat kolekta berapa ratus dolar. Not complaining. Ya, nggak bersungut-sungut. But that day onwards, Tapi sejak hari itu, God has seen my faithfulness. karena ketika Tuhan melihat kesetiaan saya, Everywhere I go in the world to preach, kemana saja saya pergi berkhotbah di seluruh dunia, I always receive lots of money. saya selalu mendapat banyak sekali uang. Because God knows your heart and my heart. Karena Tuhan tahu hati saudara dan hati saya. Amen. Amin. God is not worried about money. God is never short on money. Tuhan tidak peduli tentang uangnya. Tuhan tidak pernah kekurangan uang. That same year in 2004, which was Aceh tsunami. Tahun itu tahun 2004 ketika tsunami Aceh terjadi. I was in Penang preaching, Saya sedang berkhotbah di Penang. and the pastor put me up on the 19th floor of the hotel. Dan waktu itu saya ditaruh di lantai 19 di hotel. That morning, Pagi itu, on the 26th, it's a Sunday, 26 Desember ya, hari Minggu. I asked my wife, I was feeling giddy. Saya tanya istri saya rasa kok agak pusing saya. I asked my wife, how are you feeling? I didn't look out, the chandelier was moving. Saya tanya sama istri, saya nggak lihat ke atas lampu itu sudah mulai sedang goyang. The pastor called me and said, Pastor Sim, come down, earthquake it's already hit Penang, in Aceh or Penang. Dan tiba-tiba saya ditelepon sama pendeta di sana, Pastor Sim, cepat turun, kita lagi kena gempa bumi, tsunami sedang melanda. Because that was a Sunday, I have to preach. Karena waktu itu hari Minggu, saya harus berkhotbah. So we all came down and went to the church. Jadi kami harus cepat-cepat turun dan kami pergi ke gereja. When we were walking into the church, Ketika kami berjalan ke gereja, this is my first time. ini pertama kali An angel of God was standing beside the boy playing the bongo. saya melihat malaikat Tuhan berdiri di samping seorang yang sedang main bongo itu. Sometimes people ask me, got wind or no wind? Kadang-kadang orang tanya, Pastor Sim kalau bilang malaikat, itu yang malaikat bersayap atau tidak? So anyway, never happened before. First time I saw an angel. Saya nggak pernah mengalami itu. Pertama kali saya lihat malaikat Tuhan waktu itu. Is there a shampoo named Follow Me? Masih From Malaysia, very big shampoo. His name is Follow Me. ada di Malaysia itu ada sampo yang nama samponya mereknya Follow Me. And that Follow Me boss, Nah, bos Follow Me itu that day arranged seafood out in the sea. Wonderful food. dan bosnya itu mengatur makanan enak, seafood begitu ya yang sangat He enak. also doesn't know that there was a tsunami because Penang never experienced tsunami. Dan dia nggak tahu pada waktu itu juga ada tsunami karena memang Penang tidak pernah mengalami tsunami. After the meeting, Sesudah ibadah, Mr. Lim Hui Teck, the boss of the Follow Me, drove us all to have a lunch. bos dari Follow Me itu kemudian mengantar saya untuk kami makan siang bersama. It was a special room with a glass facing us. Dan itu ada seperti ruang VIP dengan cermin dengan kaca yang berhadapan dengan kami. When we went into the room, Waktu kami masuk ruangan, the first dish also came in. juga ikan yang pertama disajikan. As soon as the first dish came in, a big wave came and hit the restaurant. Waktu kemudian menu pertama datang, kami bisa melihat gelombangnya itu, air gelombang itu menghantam restoran itu. Straight away, all the mud began to come into the room. Dan dengan segera kita mulai lihat lumpur mulai masuk ke ruangan. Now we have all stand on the chair and look at our food. Dan sekarang akhirnya kami harus berdiri di atas kursi kami sambil menatap makanan yang ada di situ.
After a while, another wave came because it's a glass. I can see it clearly. Dan nggak lama kemudian diikuti gelombang yang saya bisa lihat jelas karena depan kami itu kaca langsung di laut. As the wave was coming to the glass, ketika gelombang-gelombang itu datang ke arah kaca, the lady pastor, Chinese pastor, seorang pendeta, seorang ibu pendeta di situ, she stood up there and command the wave to stop dead. Dan tiba-tiba ibu pendeta itu berdoa memerintahkan supaya ombak itu berhenti. The wave came, dan kemudian gelombangnya datang. Coming near the glass, it's like a curtain just went down. Sudah sampai ketika ombak itu datang, sudah mendekati bangunan yang di kaca itu, tiba-tiba dia seperti turun dengan sendirinya, seperti ada tirai. Didn't hit the glass. Bahkan tidak sampai menyentuh kacanya. Hit the glass, I think my wife definitely cannot swim. Karena kalau sampai kemudian itu gelombangnya datang menghantam kaca bol, and you can't swim because all mud. Ya, kami nggak bisa berenang, istri saya nggak bisa berenang, dan kalaupun berenang ya nggak bisa karena udah dipenuhi lumpur di situ. We were trying to get out of the door. Kami bahkan mau keluar harus berusaha dorong pintu itu. Cannot open. Karena nggak bisa terbuka. It must be the mud. Lots of mud inside the stuck in there. Karena lumpur semua. And that was the time, because of the angel, I said, Lord, open the door. Dan itu pertama kali saya melihat malaikat Tuhan yang membuka pintu. The door just opened. Pintu tiba-tiba terbuka dengan sendiri. And when we look out at the restaurant, dan waktu kami lihat restorannya, everybody has disappeared. Semua orang hilang. All the aquarium with the crabs, with the prawns, all crashed. Akuarium besar yang isinya semua ikan-ikan, kepiting dan sebagainya itu hancur, hilang semua. The grasses were all over the place. Kaca-kaca semua berserakan di lantai. Beloved, I want to say this to you from the Luke chapter 16. Ini yang saya ingin katakan kepada saudara dari Lukas pasal 15. If you are faithful with the little, di situ dikatakan kalau engkau setia pada perkara kecil, maka Tuhan akan mempercayakanmu hal yang lebih besar. Amen. Amen. Because if you are faithful on this earth, kalau engkau setia di bumi ini, I will show you the heavenly blessing. Maka aku akan menunjukkan kepadamu kekayaan surga. When I obeyed God, it was the heavenly angel that came. Ketika saya mentaati Allah, saya bisa melihat malaikat surga yang datang. When I went to Tawau, second time angel appeared. Waktu saya kemudian pergi ke suatu daerah namanya Tawau, kedua kali saya melihat malaikat Tuhan. This time they all wearing coat. Kali ini seperti pakai jubah. And they were dragging all the coat. You stay in the hotel, there's someone, bellboy will drag the coat across the stage. Ya, dan seperti kalau kita mau masuk ke hotel, kita bisa melihat orang-orang yang pakai mungkin seperti pakai jas-jas begitu ya. God said, I'm putting a new stature on my people's life. A coat was a new stature on my. Dan saya merasa Tuhan seperti berbicara gini, aku saya menaruh seperti sebuah hal yang baru, katakan begitu, kepada umatku. Amen. Amen. And you and I are faithful to God. Ketika saudara dan saya setia kepada Tuhan, even with material things or financial things, termasuk ketika kita setia dengan hal yang sifatnya materi, keuangan, God can show you His supernatural heavenly blessing. Maka Tuhan bisa menunjukkan kepada saudara kekayaan supernatural, kekayaan surgawinya kepada saudara. Amen. Amen. I want to stop. I was asked to pray for you all. Saya akan berhenti di sini dan nanti kita akan berdoa. I don't owe anybody anything. Saya tidak punya hutang apapun kepada seseorang. Until today, 42 years, we never owe anybody. Sampai hari ini, 42 tahun di dalam Tuhan, kami tidak pernah berhutang kepada seseorang. God told us, don't borrow. God told me, don't borrow. Tuhan berbicara kepada kami, jangan berhutang. And so we never borrow. Jadi kami tidak pernah berhutang. Everything is all paid. Semuanya terbayar lunas. Amen. Amen. I want to pray for you. Saya ingin berdoa buat saudara. I've been instructed to lay hands on you.
Panitia telah mengatur setelah ini nanti saudara yang ingin didoakan, saudara ada waktu untuk didoakan oleh Pastor I Sim. got nothing much, but I think God has given me a financial anointing. Saya tidak punya banyak hal, tapi saya merasa Tuhan saya memiliki urapan keuangan untuk bisa diimpartasikan, didoakan bagi saudara. And I can believe God to impart to you. Saya bisa mempercayai Tuhan untuk mengimpartasikannya bagi saudara. Amen. Amen. And if you need a prayer, I think the pastors are here. If you can just line up, I will be happy to pray for you. Nanti bisa dibantu diiringi dengan musik dulu. Dan nanti kalau ada saudara yang ingin didoakan, saudara bisa nanti maju ke depan. Juga ada hamba-hamba Tuhan yang nanti akan berdoa buat saudara bersama saya. I've always been invited by the banks in Singapore to speak. Di Singapura, saya selalu diundang di bank-bank untuk berbicara berkhotbah kepada mereka. And the people have been blessed by God. Dan orang-orang diberkati oleh Tuhan secara luar biasa. It's not me, it's God. Bukan saya tetapi Allah. Amen. Amen. All that I can share with you, what I can impart, is what God's word says. Dan semua yang saya katakan pada saudara dan nanti akan saya doakan kepada saudara itu juga adalah firman Allah. Let me share with you the people that my partners that I pray for them. Izinkan saya menyampaikan hal yang lain yang berhubungan dengan orang yang di mana saya menjadi mitranya dalam pelayanan. This brother very humble. Bapak ini dia orang yang sangat rendah hati. He is working with a big corporate company. Dia bekerja dengan sebuah perusahaan yang besar. Every year he makes for the company 1.6 billion Malaysian ringgit. Setiap tahun dia bisa menghasilkan bagi perusahaan itu 1,5 M ringgit. Billion. Ya miliar. Ya. Miliar. M juta itu M for juta. And the president came. He wanted to retire. The president said, tolong, we're not retire. Dan bahkan presidennya minta jangan pensiun dulu karena dia mau pensiun. My wife's niece ponakan dari istri saya also teach them how to tithe, offering, first fruit. Today, she's the top of the Texas Instrument from America. She's the director on the top. Istri saya mengajarkan juga kepada dia tentang pentingnya memberi persepuluhan, kemudian persembahan dan buah pertama. Dan hari ini dia orang itu menjadi direktur dari salah satu perusahaan besar di perpajakan di Amerika. Amen. Amin. I can only pray for you. That's it. Bagian saya hanyalah mendoakan saudara. But God can bless you. Tapi Allah sendiri yang akan memberkati saudara. And so if you Amen. want to